Damini debata na sumurong siyan sa lubod na roha. Imana mga ramon di ate-ate dohot pikiran mo na. Ibagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Tatangingon ma di hamua manginang hahanggi pinaribot. Jamita na pinasahat ni tuhata tuhita di bagasan partikian minggu sa darion. Imana tarenet siyan Lukas 10 ayat 1 di ayat 10. Songonon marilog disi saluhut na mahita tumangihosa dungi dibongoti laos dibolus iba nama huta Jericho. Jadi adong madisi sahalak hidup niya kasi jalabeo namargoa Sakeus namorado ibana dipangidorohana naing idaun na rupa ni Jesus alay dan tarbahesa sialan atoropi ay pardaging na met-met ibana kabe marlojong imana tujulo dipanaek mahaw galagalasada ang giat di ida ibana ay ido dalan si boluson na dong sahat tu si mamereng ma Jesus tu gicang laos nina mahabot ibana o Sakeus atau mahobijo ay ikon sorang ang tujabung sa darion jadi hatok maibana mijur las rohana macakon Jesus mardidai marungutungut ma nasida sudi madok na seorang do ibana habe tu halak si berdosa gabe Roma si Sakeus didogma tu Tuhani olo Tuhan satongannya ka arta kima ulehon tua kana bus jalai adong na huangani siobat lopit ma ubaulah jadi didog Jesus mabibana dapat tu ado mengisi di jagoan sadarion ay pinopar si Abraham do nang ibana ay narodo anak na jolmai mangalului jala baluahon namago ima sahatna korasma di hamamang do ketamenang sudedo jolma memiliki hak yang serupa laho madapoton Tuhanna baik na jukat na burju na mora na sangat na lea karena Kristus itu diperuntukkan untuk semua orang jala ido sada na nikritisi ni Jesus diterbukon molo dipakai lalahon halak Yahudi kolan nasida do parnapuna di Tuhani daw alai Jesus si mameleho dirina tu sude jolma sialani amang do kota moinang na pinahagiot ni Jesus sude mania jolma nadong di kortidiom makilala bahwa Yesus itu adalah miliknya. Gabe dosa do amang do kota menang molo sai gabe tarajumi hinorhon ni balga ni pangalaw Sion na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta gabe tado tu bagasa dirita jala gabe tatot tuhon dang parnap puna Jesus sidiaw edang taluk diriku do pak ibana ay nalea doaw jala namar dosa bolon di pardalanan ni ngulukko ipe gabe dosa do Yesus diperuntukkan untuk semua orang dan dia juga terbuka menjadi pribadi yang menyelamatkan semua orang tanpa melihat siapa sebenarnya orang-orang tersebut. Jika mangdo kota moinang melujukat pe kita di bagas seperti kianon Roma tu Yesus.
Sotung gabe dia bati hinabal gadi dosa dohot pangalaw Sion. Nabi na ilmi di tonga-tonga di perdalanan di ngulum gabe di doko dang telut Yesus majaloho di tonga-tonga di perdalanan di haporsiamu. Roma tu Yesus. Dia terbuka untuk itu dan dia menunggu kedatangan kita pada hari ini. Di damang dailang na hinaholongan meragam do parjopangatta do Pak Yesus. Jala proses parjopangatay do Yesus pastilah sangat luar biasa indah. Dakolan indah amang do tamuinang parjopangatay tu Yesus tu debata si balua jala si gonggok pita. Natarajumi amang do tamuinang manugu-nugu perdalanan di ngulutang. Misteri homi jala godang akan nasokal di bagasanna. Amang doho taminang ngapa jumpa kamu doho Tuhanmu, ngapa jumpa kamu doho Yesus si baluaho, ngapa jumpa ko amang doho toinang di Tuhan nanidokmu di haporsiai jala di haposiho di tonga-tonga di perdalanan di ngulum di hatuamon di bagas seperti kianon. Ati na ulat tabuas sabing do beha porsiaonon. Rona toras tau jui dibuak kita terdiri. Diajari kita taringat Tuhatan di debata. Ala Kriste do natoras ta gabe Kriste kita. Ala didok natoras ta do porsia mana tu Yesus gabe tadok porsia kita tu Yesus. Suku-suku no belga di bagas seperti kianon. Ngapa jumpa ko do Tuhan mi? Ngapa jumpa ko do si balua ho? Ngapa jumpa ko do debata nani haposan mi di tonga-tonga di perdalanan di ngulup? Ulisi tutu parjupangani misteri jala luar biasa mian di bagasan ahomion olah koro maboto ina doboto amang boha parjupangammu dopak debata jisala do isipata maulidok ngapa jupang di mana do Tuhan naik minna dung mate. Jadi sehirana diklaim halak rupani ikut jolomate pehita sapa jopang dohot Tuhan ini bukan. Ketika kita juga masih hidup, kita juga harus bertemu pada hari ini kepada Tuhan, kepada Yesus sang juru selamat kita. Amang dohot tamuinang isedo si Zakheus. Ini adalah cerita yang sudah lama dari dulu, sejak dulu kita dengarkan ketika kita sekolah minggu. Zakheus itu artinya sebenarnya adalah orang yang memiliki kemuliaan hati dan ketulusan. HP molosian pamerengan ni halak dak saropang hadirion ni guari tu pangalahona. Ai sedo si Zakheus ima halak Yahudi. Ulaonna si jalobeo pemungut cukai. Jala dihadirion ni akasi jalobeo di pikiran ni halak Yahudi di mahalak nama ngahut lubi si anak kana pinar hagiot ni kebutuhan. Jadi si jalobewi diklendoi sebagai kaki tangan orang Yahudi, orang Romawi yang melakukan penindasan, yang melakukan penjajahan, yang melakukan ketidakadilan bagi masyarakat sekitar ketika itu. Jadi barang naise si jalobeo antek-antek nih halak Romawi dui na melakukan penindasan di tiki. Jadi amang doho tawinang sudedo halak mengklaim bahwa Zakheus itu adalah orang jahat, bahwa Zakheus itu adalah penindas, bahwa Zakheus itu adalah pribadi yang senantiasa melakukan ketidakadilan, ketidakbenaran di dalam melakukan pekerjaannya. Dipaksai mana do si tuan natorok mangaleho pajak, mangaleho beo, dumubi sian pajak nau tinotuhon. Lau mengurupi pemerintah Romawi melakukan penindasan dan ketidakadilan di tiki. Alai namang doho taminang na sangat ironis. Edisi hol di hasi holi zolmana si songonido hape pajupang dohot dewata. Itu yang sangat luar biasa. Semua orang mengklaim kita orang yang tidak benar di sekeliling kita, dan kita adalah orang berdosa.
Tapi anehnya Zakheus itu begitu rindu dan sangat luar biasa, ingin bertemu dan bahkan hanya melihat wajah Yesus itu sendiri. Bisa menguri mana. Tapi amang dohotang winang di Jericho, kota yang sangat ramai dan proses perekonomian luar biasa berkembang pesat, bergulir dan berjalan di situ. Di mana maro Yesus tu sih? Sian rohana makkapogani yang merindukan. Dia berlari ke sana. Alayala di tonga-tonga di Simangazana. Di tengah-tengah orang banyak Yesus berada. Dan tuk hadirionna. Laho mangalubba hadirion di Yesus. Asa jumono dirina. Jalaboy di ida pardopahan ni Yesus. Wasadang boy ala met-met do. Met-met do dagingna. Dia adalah pribadi yang berbadan kecil. Alenak kemet-met ibana, nasangap do ibana, jala namora. Isikol ni rohana mang doho tamu inang dapat ni imana masada hau gala-gala. Ima di sate ko ni mana manang natu tutiang manang natu beton tertentu, majaki mamana di si dungi di bereng imana ma Yesus. Amang dohot taminang dung di bereng imana Yesus, jala ro Yesus di bereng imana di hau galagalai Roma Yesus madok Zakheus mizur mahom. Jala duk sipuli las situtuma rohani si Zakheus bodoh taida noni diturpuki. Dongi Roma Yesus mandok ikon sorang ngau tujabum sadarion. Dongi hatop ma mijur si Zakheus. Luar biasa amang dohot tawinang perjupangan ni si Zakheus dohot Yesus. Lihatlah, itu bukanlah skenario, itu bukanlah hal yang diatur-atur. Tapi ada banyak pelajaran yang boleh kita lihat daripada proses kerinduan yang sangat hebat dan sangat luar biasa dari orang yang diklaim menjadi orang jahat, tapi dia begitu luar biasa meluap-luap ingin bertemu dan melihat rupa Yesus yang dia tahu itu adalah pribadi yang menjadi keselamatan bagi dirinya. Mijur maho, dungi mijur memana, iko sorang au di bagasan partikianon, tu tonga-tonga ni bagasmu. Masih hol doho di bagasan partikianon pajut pang doho de Batam. Adakah kerinduan yang sangat luar biasa pada hari ini dalam hati Bapak Ibu saudara-saudara untuk bertemu dengan Yesus sang juru selamat bagi dirimu? Molwadong doa mang doho to inang sekap munai pajut pang doho tibana. Unak pangasakon hagugom. Unak pangasakon segala fasilitas yang ada pada dirimu. Buasa hudok song ini edang boy noni pakai umum. Buasa hudok song ini edang boy noni manaruhok kotu si nak perikoti nak pay ko luluatay nak pay ko jalahatay. Nasangap dong si Zakheus jalan namora. Alay dang tuk hasangabon nay, dang tuk hamoraon nay, laho makidat, laho manugunugu, laho manugigon dirina tuisek tu hadirion ni Yesus. Modal yang paling utama membawa kita untuk bertemu dengan Allah kita, dengan Tuhan kita, dengan juru selamat kita adalah apa? Kemampuan untuk menelanjangi diri. Ido amang dohot taminang nani ida ni Yesus upay nadang di pajolo Yesus padokan ni halak taringot tu si Zakheus. Habuluson dohot toruni rohani si Zakheus takas doi di ida. Di ida Yesus. Molo ditangi ho Yesus padohan ni situan natorop taringot tu si Zakheuson. Bodoh mana berdalih. Bodoh mana madok Zakheus. Emar go isi. Basa macak itu.
naik pajupang ngau dohoto Tuhan. Dang talup ho pajupang doho tahu, jolo uwa jo pangalahom asa pajupak ko doho tahu. Kemungkinan Yesus berkata seperti itu. Tapi yang sangat indah Bapak Ibu Saudara-saudara, kerendahan hati dan ketulusan daripada Sakeus ini yang pertama didahulukan oleh Yesus. Sai hirana sodi ida Yesus be hadahaton, hajukaton, nabi nahen di si Sakeus molotungipe padok ni halak taringot pribana. Dangi ditangi ho Yesus. Songoni mahitanyan na manguluon. Jumulo madaida kana dengga. Moladok penah kurang pas manang narwa dangi parjolo tapa burnang-burnang. Tapi kita lihatlah hal yang baik. Jadi ululu 10 tahun niulan na denggan alay marhiti pabahenan nahurak sahali yang 10 tahun itu hilang tidak ada guna. Jadi Yesus amang dohot tamu inang dangi. Tapi Yesus pertama kali melihat daripada ketulusan dan kerendahan hati daripada Sakeus itu. Napatuluho namang dohot tamu inang mijur mahwa maksiani. Dadaholan pajupak kita di bagas seperti kianon, alay sorang au tutong-atongan di bagasmu. Nga sorang Yesus di tong-atongan di bagasmu inang, do bagasmu, rohami do bagasmu. Do bagasmu, pakatayomi do bagasmu. Do bagasmu, pola pikir mi do bagasmu. Nga positif hita marpikir ganug tiki. Moladok pedo ngatai, najukat makatai. Bisakah kita berpikir positif tentang dia? Moladok pe di tonga-tonga ni ruason, di dok halakan panak kodo ibana. Nga boy positif kita mangidai. Dang nagabe tolerak kita mangdoho tamenak tu pangalahonay molotuk pe panak ko ibana. Tapi ada kasih yang baik yang kita lihat dari dia. Sebagai manusia yang mungkin dia hilap, yang mungkin dia adalah keliru. Ya. Proses mendidik seperti ini perlu geleng munai penang. Molo dibaik kasalah sipata, unang ituruhumi hamu. Metode pendidikan seperti ini menumbuhkan kepercayaan anak sangat perlu. Disian na jolo au dijamu mula putar galas di beda danak. Besok diganti. Asal enggak kamu sengaja. Buat mamang batu tempat sampai. Ya dong ingat anak ta siap budan na sedang kuliah wae. Saya selalu memberikan kebebasan kepada dia. Kunci mobil selalu terletak di situ. Alah wingok na julu, saya disimpan namu kudu kunci ni kareta. Olah kubereng imana nek itor kutak kudu kunci ni kareta i. Lungi lawau merdelani. Jalan ngarela au manalota. Pasti do manalota. Do pensaman nan daw jui. Jadi ya sabino to mar kareta manak-konak kodo iba. Wingok mai dan saya belajar banyak tentang cara mendidik anak. Saya kasih kebebasan. Kalau dia mau bawa terserah. Kebetulan dia bawa. Saya bilang, mau di jamas sonari amang, semua pekerjaan harus bisa dikerjakan. Baik wanita, baik laki-laki. Belajarlah, ini kuncinya. Asal kamu tidak celaka. Kalaupun celaka, apa mau dibuat? Tinggal boleh dibuat mana be mengendarai. Lau mahami itu para patiki. Dan ayat na dulu. Saya duduk di depan, Inang duduk di belakang. Tapi pas di panatapan ini terberamah mobilon. Bannya pecah sekaligus ban depan sama ban belakang. Kayak kok kamu mah. Saya dipocak bani di tengah jalan ini. Dia seperti yang saya lihat khawatir. Itu hudop pemadiriku. Tenang aja nak. Tidak usah dipikirkan. Ayo kita sorong mobil ini ke pinggir. Kebetulan ada dong pas serak saya di bengkel tiki. Saya telepon lalu diambil. Bah, hebat nih bapak konin narohana dora rupa nih. Tapi disitulah dia bertumbuh hebat, sangat luar biasa. Dan dia menghargai saya dalam proses kehidupan dia. Jadi takas do di bagaimana rupa nih iba sebagai pemimpin. Kita ini adalah sebagai bapak untuk dia. Dan bukan hanya pemimpin, tapi kita adalah bapak rohani dia. Amang do tamu inang tabereng masikap di Jesuson.
Dada tutudingan dohot tu stigma. Nabi nain ni jolmai taringot tu hadirion ni si Zakheus dibereng iman. Hati-hati Bapak Ibu saudara-saudara, kemungkinan orang jahat pada hari ini tidak berhenti melakukan kejahatannya karena kita tidak berpihak kepada perubahannya. Ini adalah bahasa yang sangat luar biasa. Mungkin akan najukat jalahot di bagasan partikianon ibana mangulah hajukatonna ala nasoolo dohita mengungkap diri laho patupa hamubau di ibana. Sugari olo hita mengungkap diri ngubah mahuamang bereng geleng mi bereng inat kami, kemungkinan dia akan berurah air mata dan dia akan berubah. Songgok doa tu tonga-tonga di bagasmu. Bagas namar lapata namang dohot tamuinang gerak gerik kehidupan kita secara total. Jadi halak nong pajupang dohot Yesus ikon tarida doi sian saluhut gerak gerik ni kehidupan na. Ai pangalahona do jabuna, padohan na do jabuna, pola pikir na do jabuna, tindakan na do jabuna. Dunia mang dohot tamuinang Roma situan natorop halak Yahudi dongan sabang soni si Zakheus. Ay halak Yahudi do si Zakheus. Dungi Roma na sida bah seorang Yesus tutong-atongan ni halak pardusa. Dang tarjalo ni nasida amang dohot tamuinang tindakan dohot sikap nabi nain ni Yesusi doak kapardusay. Alaya mang dohot tamuinang dakpola dia lu si Yesus ise padohan ni halak Yahudi. Sipata songoni do amang molo daulan na dengga di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta. Tidak usah terlalu membuka telinga kepada orang-orang yang sirik. Tapi kerjakanlah kebaikan itu dengan benar-benar dari hatimu. Sugari amang dohot taminang ay di foto Yesus do songoni padohan ni halak Yahudi tu ibana. Ay pemimpin do ibana. Ay basa do no songoni. Roa tu tonga-tonga ni portibion dada holat tu akan atikos. Alai justru roa tu akan berdosa. Tapi Yesus tidak membuka telinga sedikit pun kepada siapa? Kepada orang-orang yang Yahudi, yang sirik dengan tindakan dan perilaku daripada Yesus itu. Makokop ise, makokop hadirion ni si Zakheus. Jadi supaya tidak terbeban ketika kau hendak melakukan kebaikan di tonga-tonga ni nasaupu hamuna, di tonga-tonga ni ulomuna, jangan terlalu terbeban kepada orang yang tidak setuju dengan perilakumu untuk membuat perubahan di tempat tertentu. Tapi lakukanlah perubahan itu dengan tulus. Marhite na olo hoinang menelanjangi, maaf tanda kutip, menelanjangi diri. Halay unang diri pangasakon, unang kapistarammo, unang gijang ni roham pangasakon. Halaya dongammu namian di si mga jara-jariho, uban nagabi Saudi diulaho. Atau ngamang dohot tamoy nang kaluluy ma Jesus di tonga-tonga ni ulutta. Bitsan sa dihari. Asamian ni mana di tonga-tonga ni bagasta. Jala asa talukboy tapatupa. Khobar tuaka na pinamidona. Amen.